serdecznie. Z tej strony Dorian Licz. I jak widzicie, mam dla was do zaprezentowania dwa Chevrolety Camaro z różnymi wersjami wyposażenia, z różnymi silnikami i dwoma różnymi skrzyniami biegów. Camaro w wersji RS szare, bardzo ładny kolor swoją drogą. Tutaj z lewej mojej strony jest to silnik 3.6 V6, 320 koni, skrzynia automatyczna. Po prawo mamy Chevrolet Camaro żółte, wersja SS, silnik od Corvetty 6,2 litra, V8 i ponad 500 koni. Silnik Camaro po prawo, żółte, posiada dodatkowo zmodyfikowane wydechy, które są wyścigowe, kolektor wydechów. Na końcu będzie filmik z udźwiękowania tego wydechu, całych tych silników. Tak jak widzicie, żółty potwór. No dobra. Zapraszam do środka. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. O Jezu, siedzi się bardzo elegancko. Tylko nie wiem, czy wziąłem klucze ze sobą. A, wziąłem. Zobaczcie sobie, jak wyglądają mniej więcej zegary. Oczywiście, które są w milach. Zegary są oczywiście w milach. 180 mil na blacie. Proszę bardzo. Tempomat tutaj. Wersja Bluetooth przy odbieraniu i wersja SS. Tak jak wam wcześniej mówiłem. Manualna skrzynia biegów 6-biegowa i wszystkie potrzebne rzeczy, informacje, które mogą nas interesować w takim pojeździe sportowym. Nagłośnienie jest to Boston Premium Audio. Tutaj możemy otworzyć sobie bagażnik tym przyciskiem. Zobaczcie, jaka chromowana klamka. Oczywiście elektryczne szyby, elektrycznie ustawiane lusterka i przyciemniane szyby, czyli widzicie mniej więcej, jak to wygląda. Od boku oczywiście leciutko tylko wystrzelona poduszka. No i z tyłu to bardziej umowne miejsca do przewożenia zakupów, czy też psa. No bo kurde, wejść tam i się zmieścić to chyba nie da się. Zobaczcie sobie mniej więcej, jak to tu wygląda. Zegary zielone, typowe dla aut jeszcze w tym roku. Nie wiem, czy powiedziałem o roczniku, ale rocznik jest to 2010. Opcji no to tutaj za dużo też jakby nie ma. Można się połączyć z telefonem, można sobie oczywiście transmitować swoją piosenki, swoje, tak, można włożyć płytę. No to bardziej do rady się nie przyda chyba w opcji tej, bo tu najbardziej to zależy na dźwiękowieniu, prawda? Na aucie, żeby elegancko bardzo się prezentowało. Tutaj mamy jakieś menu. A widzicie, w sumie za dużo tego menu nie ma. Możemy sobie oczywiście też wyłączyć. Pokazuje nam datę, która nie jest dzisiejsza oczywiście. Dobra, dajmy go, wyłączmy go i przejdźmy do drugiego Camaro. Jeszcze zobaczmy, jak wygląda mniej więcej bagażnik. Tak, mniej więcej prezentuje się bagażnik, tyle miejsca jest. Tak wyglądają opony i felgi. Piękne, czarne. Zaciski hamulcowe. Ok. I druga wersja 3,5 litra, 3,6 V6,
320-konna z automatyczną skrzynią biegów. Tutaj jest jeden mankament w tym Camaro. Tutaj był lekko uderzony z tyłu, widzicie? To jest do zrobienia, mniej więcej. To jest do zrobienia. Koszt takiego tutaj zrobienia tego, żeby to jakoś ładnie się prezentowało, to jest około 5000. A uwaga, pokażę wam z tej strony, jak to wygląda. Z tyłu oczywiście miejsca tylko i wyłącznie umowne. I wsiądźmy zatem do auta. No i powiem wam tak, dużej różnicy chyba nie widać, prawda? Właśnie byłem bardzo po prostu... Chciałem bardzo nagrać tutaj dwa pojazdy, bo będziecie mieli różnicę z wersją wyposażenia, bo te auta są z tego samego rocznika. Więc tutaj różni się tylko silnik i wersja wyposażenia. Jak widzicie, parking to jest wrzucony w automatycznej skrzyni biegów, tak to mniej więcej wygląda. Albo mi się wydaje, albo tutaj po drugiej stronie jest kompletnie hamulec ręczny. Zobaczmy, czy coś jest ciekawego w schowku. Jakieś oczywiście informacje na temat auta. Z Florydy widać, że jest registration. Ok, jakiś tutaj zakup w tamtym roku. Ile kosztował chyba używany. Dobra, i oczywiście książeczka. To auto akurat jest na sprzedaż. Pokażę wam, za jaką cenę jest wystawione. Za ile moglibyście już nabyć sobie takie auto. Wchodzimy od strony pasażera. Jak widzicie, oczywiście tutaj szyby, wszystko się same, zobaczcie sobie. Wiecie, muszę zamknąć drzwi. Widzicie? Otwierają się i same się dociskają, tak? Powiem wam tak, bardzo jest wygodnie. Naprawdę siedzenia są bardzo fajne i dzięki temu jest bardzo, bardzo wygodnie. Powiem wam szczerze, że za takie pieniążki takie auto to jest naprawdę bardzo mało. I aż dziwne, że można za takie pieniądze dostać już takie auta, nie? A tu widzicie, można sobie się podłączyć AUX-em do radia. I puszczać oczywiście sobie muzykę. Tu mamy wyłączenie ESP. Ok. Pokażę wam teraz silniki, bo to na pewno was interesuje, jak to wygląda. Na początek 3.6 V6. Możecie sobie sprawdzić, jak one wyglądają. I dla porównania tak mniej więcej prezentują się dwa Camaro. Tak jak mówiłem na początku, są to identyczne, z tego samego roku, inne wersje wyposażenia, inne silniki. Możecie sobie porównać, jak to wygląda, jak się prezentuje, czym się różnią. Cenę macie, możecie sobie oczywiście cenę podwoić żółtego Camaro, no bo jak szare z mniejszym silnikiem, z mniejszą wersją wyposażenia jest już w granicach 46 000, to oczywiście żółte Camaro jest 2 razy droższe. Te auta są naprawdę zajebiste i jest to część amerykańskiego chyba snu każdego mężczyzny, żeby posiadać takie Camaro. Pozdrawiam i na tym etapie z tym pięknym akcentem was zostawiam.